Сергей Меняйло дзы сӕрдариуӕг кодта, афтӕмӕй ма абон уыд коронавирусы ныхмӕ тохгӕнӕг штабы ӕмбырд. Республикӕйы разамонӕг фӕнысан кодта, Уӕрӕсейы ногӕй сӕйгӕ чи кӕны, уыдоны нымӕц фылдӕргӕнгӕ кӕй цӕуы, уый. Бирӕты дзы бахъӕуы рынчындонмӕ ласын. Раздӕрау стыр ӕргом здахгӕ у вакцинацимӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ дӕр. Уый ахъаз уаид низы ныхмӕ карз домӕнтӕ ногӕй ма снысан кӕнынӕн. Сергей Меняйло ма бадомдта дзуапдӕттӕг кусӕндӕттӕй адӕмы рынчындӕттӕм ласыны фӕтк банывыл кӕнын. Афтӕ ма хъуамӕ нысангонд ӕрцӕуа уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ кӕм хъӕудзӕн равӕрын, уыцы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты номхыгъд. Уӕдӕ амбулаториты куыст дӕр хъуамӕ бӕрӕг дара. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны рахастой уынаффӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ноджы бӕрнондӕрӕй кӕсын, стӕй республикӕмӕ цы бӕлццӕттӕ цӕуы, уыдонмӕ цӕст дарын. Искӕмӕ дзы низ куы рабӕрӕг уа, уӕд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад хъуамӕ ссара мадзӕлттӕ рынчынты ӕхсӕнадӕй фӕиппӕрд кӕнынӕн. То, что я вам говорил, Минздрав, это поликлинические ковидные центры по временному, по временному штату, которые будут сопровождать больных, которые болеют амбулаторно. И ставка на то, что участковый врач справится с, значит, на своем участке, у него 1500 закрепленных за ним, это самообман. Поэтому тоже продумайте, где при поликлиниках будет ковид-центр и временную штатную структуру этих ковид-центров.